Happy birthday, my Tol, son. Alfonso, pag mainit. Okay. Tanghali yan. Habang nakalib ako. 5, 6, 7, 8. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kala niyo siya. Yay! Happy birthday! Woo! Wish more sugar to come! Haba na. Happy birthday! Ay, Yay! Thank you! Ano yung regalo ko? Picture kayo! Picture! Yay! Aya, bigyan mo ng bigyan si tita. Dali! Tanya sa! Bigyan. Picture kayong tatlo! Dali! Picture ka sa tatlong bata! Ate! Picture ka sa tatlong bata! Hoy, picture na! Picture na! Bakit? Tanya, picture with Tita April. Ano pala si Ana, Tanya? Picture kayong tatlo. Jack, dito ka sa Hi, Laya! Dali na, nakasmile na si Aya. Wala, tinakpan si Tanya. Doon ka sa kabila ko. Yan. Smile! Smile, Aya. Kunin mo yung cake. Aya, smile! Smile. Smile. Ayan! Overface talaga to eh. Oh, Ako hindi ka na nabalo. yung bibigla yung gumagalaw. Yan ang inaantay ko. Nabalo. Pero maganda naman po. May picture na to. Soundcore. Maganda yan. Yay!